Dit rak na. kan ṭawngṭaina le kan dilnahai ei dawn a. 29 Kolasib Presbytery Christian Hnamhai Pawl Conference a bul kan ṭan a inthawka tawp chen nangin i mi ṭhuoi ngei ti kan hriet a, i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. I dit naw zawng kan lo hril ta, kan lo thaw ta. Ngaituona suol kan lo neihai po po mi ngaidam dingin kan ti che. Hi vawizan Lalpa, a tawp tak zana min ṭhuoitu el khela hi program zo hin kan hei ṭhe tak ding a nih a. Kan in hmun seng dam taka mi ṭhuoi a, hlim le lawm taka kan sunghai le kan in hmun seng thei dingin sin lei ṭhangpuina kan ni. 29 Kolasib Presbytery Christian Hnamhai Pawl Conference thupui, Pathien thu a taka phursuok. Chu phursuokna chu vawizana kohran fe khawmhai ei renga ei fena hmun, ei umna hmun senga ei phursuok theina dingin, tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim hmun tak chu renga chu suk kan.